Unnuk manna uummatilersinnikunik pulaartoqassaagut, kingusinnerusukkullu arnamik sanigorsarnikumik aamma pulaartoqarumaarpugut. Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummatilersinnikuulluni inuuneq sutigummita allanngortarpa? Taamatullu aamma suliaritittussaalluni misigissutsit suut aqqusaarneqartarpat? Ilaatigut tamanna paasiniarlugu pulaartoraakka Inooraq Christoffersen aammalu Ejnar Petersen, tamassa. Inooraq, illit siullermik. Illit uummatilersittussaallutit qanga paasiviuk? Siullermik tassani paasivara panini nukarlermik erneqqammerlunga. Ajorsigama, saannaliartikkaminnga sapaatip akunnerani utoqqaassuseqartoq paniga. Tassani paasivaat uummatiga 19 procentiinnarmik sulisoq. Taava saanamiilaariarlunga Rigshospitalimut ambulanceflyeraminnga ajorseqqikkama. Taava tassani paasivaat uummatiga taarsinngippat qanoq inuunera annaasinnaallugu. Tassani paasineqarpoq uummatiga angivallaarlunilu tillernera sukkavallaarnerani aaga iluamik ingerlasinnaanngitsoq. Tassa taanna 2008-mi pivoq. Aappi. Taamani misigissutsit suut atorpigit? Pikkunalaartorujussuuvoq ernerlaajullungalu meeqqakkalu qimanngisaannarnikuullugit. Suliuaannartuullungalu inuuneriligat qanoq pikkunalaartorujussuuvoq. Taavalu inuup allap timaaninngaanneersoq nammineq piginngikkukku tassami soorlu toqusinnaallunga. Taamani 2008-mi Rigshospitalimi qanoq misigisaqarpit? Qanoq naammagittarnermi taamanikkut. Tassami ikiunngippanga imminut ikiorsinnaannginnama. Tassa naalaruusaaginnarlunga nakorsanut. Taavalu tassa qanoq oqaatigissanerpara. Misigissutsit assigiinngitsorpassuupput pikkunalaartorujussuullutik. Ukiut marluk qaangiummata uummatilersereerlutit. Allamik aamma nalaataqarputit, tassa uillu avippusi. Ilinnut tamanna qanoq issimava? Pikkunartorujussuuvoq tassuuna. Taavalu tassani aqullaaqqammerama tartululerlungalu. Ataatsikkoornermik pisut pikkunarnikooqaaq. Kisiannili meeqqat taakkua nukittorsaatiginikuuqaakka assut. Aqqusaakkatit tamaanga killinngillat taamani. Taakku pereermata aamma Danmarkiliaanneqartariaqarsimavutit. Oqaluttuarisinnaaviuk susoqaramiuna? Tassani aamma maanna tunukkut naasoornikuugama assut annernarsiartorami. Taanna nakorsiarlunga tamaani paasivaa helvedes iilertunga aamma. Taava tassani iisartagartorlunga mamikkami. Kingorna naakkut anniartalerama niaqorlorujussuartalerlungalu. Paasiniajuleraminnga sunersunga. Rigshospitaliliartariaqarlunga taamanikkut aamma. Paasiniajulermanga anniaannaavillunga sinippiassanangalu, nerissanangalu anniarnermi. Scanneqattaarlunga misissoqattaarlunga paasivaat helvedes iilertunga naamma iluani niaqqunnilu. Ikiorneqapallanngikkuma aamma toqumik kinguneqarsinnaallunga. Helvedes iil tassaavoq amerluut. Taakku nalaatappit saniatigut massakkut aamma knogleskørhed atugarilersimavat, tassa saanitit nungukkiartorput. Pingasoriarlutillu orloreernerpit kingorna siffissakkut aamma napisimallutit. Tamakkua tamaasa ataatsimut isigalugit ilinnut qanoq kinguneqarpat? Inuttut pikkunaqaaq taavalu tassa meeqqanut aamma sunniuteqartarpoq soorunami. Taavalu massakkut kisima Aninissara illoqarfimmi pisunissara nanngiarilernikuuara. Orluguma soorlu napinissara taanna nanngiarilaartorujussuanngornikuuara. Kikiaqaleriaramalu. Taava nissukka suli aamma nukeqannginnami iluameersumik. Qanoq orlugaluaruma nammineq nikuissinnaannginnama ikiorneqaqqaartinnagaama. Aqqusaagarpassuatit imaannaanikuunngillat taavalu aamma sisamanik meeraqarlutit saniatigut. Inuuninni qanoq ingerlaqqinnikuuit? Tassa allatut ajornartumik akuerisariaqarakku akuerinikuuara inuunerulernikuusara. Ullut ilaanneqartaraluarpoq artornarluni. Kisianni naammagalugu imminut suliarallattaarneq suliassaqaraluaqalunga. Aqqusaakkat uterniajormata akueralugit. Akuerinngikkukkit kingumut aallaraluttuinnassagama. Ulluinnarnimi eqqarsaatigalugu ulluinnaat qanoq nammineersinnaatigivit? Ulluinnarni namminiilaartorujussuuvunga kisianni angerlarsimaffimmi ikiorteqartarpunga ullut tamaasa. Ullormut 2 tiimit. Eqqiagassanut atortarpakka taakkua. Ilaannilu pisiniarfilereqatigalunga. Taava makku nalinginnaasut nammineq suliarisarpakka iganeq, errorsineq. Tamakkukujuit. Nalinginnaasut angerlarsimaffimmi suliassat. Massakkummi inuttut qanoq inissisimavit? Misigisappit nukittunerulersippaatsit? Ilaana assut. Aqqusaakkama uku eqqarsaatigigaanni nukittunerulernikuugaanga inuttut. Assut. Uterfigeqqilaarumaarpakkit. Ainari, illit 2011-imi uummatilersipputit. Tassa uummatit sisamariaammik allisimasoq taamani paasineqarpoq. Kingumut eqqarsaragavit taamanili paasigakku qanoq misigisimavit? Misigisimavunga, inooqatut oqarusullunga inuit allat pianik pissaqanngikkunik ingerlaqqissinnaananga inuttut. Taamatut ila. Taarserneqanngippat inooqqissinnaannginnama. Oqimaannikooqaaq uanni. Pingaartumik aappaanni nulianni. Inoorarlu massakkut immissinnut ilisarisimalluarpusi. Rigshospitalimi aamma naapinnikuugassi. Taamatut avitseqatigiissinnaaneq qanoruna pingaaruteqartigisoq? Avitseqatigiissinneq uanga, Inooraq takoqqaarpara innangasoq. Ila, kalaaleqatigalugu kisianni immitsinnut ilisarisimanikuunngilanga aallaqqaammut. Taava uummatilersarnerma kingorna. Uanga nanerup ikissimavoq, imaappoq qaammarnerulersimavoq inuunera. Taavalu ammarnerulerlunga. Taama misiginikuuvunga. Taakkununnga uunga kalaaleqatikka taakku marluk ilagilerakkit. Soorlu qatanngutitut misigisimallunga. 2008-mi uummatilersittussanngorlutit paasinikuuvutit, kisiannilu aatsaat 2011-mi uummatilersillutit. Sooruna taamak utaqqineq sivisutigisimasoq? Peqqutaavoq, aangut assigiittariaqarmata kinaluussagaluarnerpoq, taanna peqqutaalluinnarpoq. Utaqqineq. Nammagittarluni utaqqineq sivisoorujussuugaluarpoq, kisianni akueralunga allatut ajornartumik aamma pisassaavoq. Taamanikkut uummatilersileravit, Rigshospitalimut aallarnerit. Taassumut nalaa oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Taamanikkut aallariartorpunga decembarip, januaarip 7-ianni maanngaanniit. Tassa uummatilernissamut tungaanut qaammatit arfineq-pingasut tappavaniippunga Danmarkimi. Taavalu qaammatit arfinillit qaangiummata aatsaat nuliara takullugu. Taassuma takunissaata tungaanut nammineq qiimmassartarsimavunga assut nikallungarusunnanga. Taava nukittunerpaajuvoq tappavani Qallunaat Nunaanni qatannguteqarama soraluaqartaakku ikiortigeqasimaqaakka assorujuk. Nutaamik uummatilaartussanngorluni, taamatut paasitinneqarluni aamma imaannaasimassanngilaq. Paasitinneqartarpisi uummatip kiap pigisimaneraa? Paasitinneqanngilanga uanga. Aamma tassuunakkut immaqa isertuutaasimagunarami. Uummatilerseriarnerpit kingorna taamanikkut iteravit, misigissutsit siulliit suut atorpigit? Misigissutsit soorlu oqarpunga, soorlu aatsaat inunngoqqillunga. Soorlu ila inunngoqqillunga misigisimavunga aatsaat. Inuuneq qarmartoq. Naneruup ikittoq. Taama misigisimavunga nuannaarlunga iterpunga. Anniaataarullunga. Anniaatikka taama peerlutik. Nuanneq. Taamanikkut kisimiillutit aallarnikuuvutit, nuliat meeqqatillu aamma maani Sisimiuni qimaannarlugit. Ilinnut qanoq issimava? Oqimaannikuuqaaq. Ilanngerusukkaluarpakka, nikuugaluarpakka kisianni qanoq iliorsinnaanata tamatta. Taakku aningaasat pillutik susinnaannginnatta immitsinnut. Inooraq, illit aamma kisimiillutit aallarnikuuvuit? Saanaliarteqqaaraminga, paniga inoorlaajusoq taanna nassarpara. Kisianni ikiorteqarnanga taanna aqqutaani assut pikkunarpoq. Kisima angalallunga ajoqalungalu taamatut. Taava saanami aallaruukkaminga taamani ullaassaannakkut. Kisima aallaruppaanga nuunuaraatiga Nuummut qimaannarlugu. Taava nakorsamik sygeplejerskimillu paarsisoqarpunga kisianni taamanikkut Rigshospitalip tungaanut. Taavalu kisianni ingerlaasaannaq taamanikkut uigisara nuunuaraq aariarlugu Nuummut malippaanga Danmarkimut. Najoriartorlugu. Einari, uummatilerseriarnerpit kingorna inuunerit massakkut qanoq ippa? Inuunera massakkut ajunngitsumik ingerlavoq. Soorlu oqarpunga naneruup ikinnikuuvoq taamani. Taava tassa taanna ingerlarusa ajortallattaaraluarlunga nangatittaqaanga uummatilerseriarnerpit kingorna kinguneri takkussuuttarput. Annernaqqit. Timimma akueriniassagai. Akuerisinnaasai. Uummatilersinnikuullutimmi inuit allat paasitikkaagakkit, qanoq qisuariakkajuttarpat? Tupattarput isumaqarsimagamik taamaattoqarsimanngitsoq. Imaappoq, immaqa riskiuallaalaarsimavunga imaluunniit arlaatigut ila qanoq. Taava napparsimanikuunera eqqarsaatigineq ajorakku, nutaamik uummatilerneqarnera taanna eqqarsaatiginerusakku. Taavalu saqqummerusullunga ajornanngippat soorlu napparsimanngitsutut uffa taamaattoqanngitsoq. Inooraq, illimmi inuit aamma tupallutik qisuariartarpat? Aallaqqaammut. Uku ukiut siulliit marluk Ainaritulli peqqitsiginikuugama malunnarnanga uummatilersinnikuuninnut. Taava tupattarnikuupput oqartarlutillu kakkami sapiissimagavit. Kisiannili ila eqqarsaatigigaanni uuma taanna piumanngikkukku peeruttussaavunga. Uumarusukkuma allatut ajornaqaaq. Taanna uuma akuerisariaqarpoq. Einari, allap uummataanik uummatilerseriarlutit aamma allanik maluginiagaqartalernikuusimavutit. Suunuku maluginiartaritit? Ajoraluartumik uumasuarsuit tamakkua sukujuit ila takussaajusanngitsut ersigilersut misigisimavunga. Taavalu uummatiga taanna massakkut allap pia misigisimallunga soorlu kiattumut angerlarusulerlunga. Soorlu taamatut ullut kingullermik taamatut misigisimasarpunga. Tassa taakku inuttut allanngussutitit aamma. Suu, maluginiarnerusakka taakkuupput. Inooraq, illimmi uummatilerseriaravit inuttut allatut allaallutit misigisarpiuk? Uanga ammartorujussuuvunga. Siullermik ittuutorujussuuvunga inoqatinnut. Oqalunnissaa ilassinissarluni ittoorisarnikuuara. Massakkut ammartorujussuuvunga qujanartumik. Qujasarpunga taamatut allanngorsimagama. Illit ammarputit, illit uumasuarsuit ersigilersimavatit. Uummatitaarnersi tassunga pisuutittarpisiuk? Uanga tassunga pisuutitut misigisimavunga. Nalugaluarpakka kisianni ila taama ersiginikuunngikkaluarpakka kisianni taamatut misigisimavunga. Uanga aamma taamatut misigisimavunga. Tassa. Naggataatigut marluullusi uummatilersittussat imaluunniit uummatilersereernikut arlaatigut kaammattorusussinnaavisigit? Suu. Imaat tassami. Naammagalugu atoraanni oqinneruvoq. Akueralugu. Naak utaqqilluni sivisugaluartoq. Uanga qaammatit pingasuinnaat utaqqigaluarpunga. Kisianni uannut sivisoorujussuupput. Kisianni tassa naammagalugu ajunngilaq. Aina. Uanga ima kaammattuisinnaavunga ajornanngippat aallaqqaammut artorsarnikuuvunga aningaasat tungaatigut. Angerlarsimaffik, aappariinneq. Taamaammat taamatut uummatilersittussani pingaarunerpaajuvoq aningaasaqarneq ilami aaqqaqqaalaariarlugu. Soorlu tassanngaanniit pisoqariataartarpoq. Taavalu aamma ajornanngippat ilaquttat sinerissamiittut soorlu katersiuniornermi ila peqartariaqartoq uummatilersinneq aamma inummut nalitoorujuugami. Uanga misiginikuugakkit taannartaa. Assut neriuppunga sinerissami taamatut uummatilersinniarlutik soorlu utaqqisut. Ajornanngippat aningaasaq taanna nassaariniaqqaartariaqassaaq angerlarsimaffik iluani pissutsit aaqqinniassappata. Inooraq Christoffersen aamma Aina Petersen, qujanaq tamassamut oqaluttuariartorsinnaagassi. Qujan. Sanigorserniarluni aalajangeraanni periutsit assigiinngitsut atorneqartarput, tamannalu pillugu pulaartuma tullia saariartigu, tassa Christine Skifte tamassa. Qujan. Christine, illit qanga aalajangerpit tassa massakkut sanigorsertariaqalerlutit? 2007-imili aalajangerpunga taava ingerlaartarlunga, pisuttuartarlunga aalluteqqaarnarpara. Taamanikkulli unittoortaqattaarlunga imminut piumaffiginiarsarersuataarlunga unittooraangama uallariartoraangama oqarfigeqqittarlunga naamik usima anguniagara unaavoq taava aallarteqqittarlunga. Imminut piumaffigineq annikitsuararsuunikuugami taamanikkut. Taava qanormaa imminut piumaffigininni eqqarsaatikkama masinniarsarisaqattaarlugit imminut pinngitsaaliivillunga arpaqqittarlunga. Taamatut. Suna peqqutaanerpaava sanigorserusulersimaninnut? Pualasuujulluni misigissutsikkut qanoruna. Qanorluunniit nassuiassallugu nalunarpoq. Kisianni misigissutsikkut nuanniillioqqajaanerit, imminut naammagisimaarnginnerit, pigiuaannassanngikkukkit malugisinnaanikuugakku sanigorsertariaqarlunga. Oqimaannerpaaninni qanoq qassit kiiluunikuuvit? 90 kilo angorujussuarnikuuara aamma taanna nuanniitsorujussuartut uannut sunniuteqarnikuuvoq. Imminut naammagisimaannginnerujussuaq taanna. Pigalu. Massakkumummi kiilu qassit katannikuuigit? Massakkut immaqa 70 kilo tungaanoorpunga kisianni ukua peqqutaanerpaasarami nukiit oqimaalleqqaartarnerit. Suli tikitassara tikinngilara. Angissutsinnut qanormaa naleqqiullugu oqimaassusissara 65 kilo missaaniinnasugaara eqqaamanerluppara kisianni. Taanna anguniarsarivara. Arpanneq nalunngilara atugarigit. Taassuma saniatigut allatigut aamma iliorlutit sanigorsernikuuit? Aallaqqaammut arpanneruvoq, arpannerungaatsiarpunga taava kisianni aamma malugalugu nerisakka soorlu oqippallaamik mamarunartup pisiarisarneri, ajornanngippallaamik pisiarisarnikuullugit. Taava aamma unamminartittorujussuunikuuara tamakkuninnga mamakujuttut, naatsiiat paneqqit tamakku torpallaannginnissaq, suliniutiginikuullugu aamma imminut piumaffiginerujussuarmik. nassataqarpoq. Aappi. Arpattarnerpit saniatigut allanik aamma timersuutinik aallutaqarpit? Nukissaqarlualeriartornera aallaavigalugu CrossFit taanna nammineq angerlarsimaffinni aalluppara massakkut, qanormaa. Siullermik nukilaannerugallarama ingerlanniarsarinerani unittooqattaaqqaartarama aamma. Aamma immaqa soorlu ajugaaniarpallaarujussuarlunga imminut timera tusarnaanngitsoorlugu qaangeqattaarlugu pigaangama unittoortalertarlunga malugivara. Assersuutigiinnarlugu arpattaleqqaarama mittarfimmuummiatagut arpanniaruma. Uninngiivissallunga aalajangertarpunga. Uffa timera tusaasussaallugu. Taamatut aalajangeraangama uninngiivissallunga taava unikkuma pisullunga. Arrassimaakujullugu tunniutiinnaqqajaallunga taamatut soorlu. Kisianni sanigorsileqqaavilluni imminut neriorsornissaq pisariaqanngilaq uninngiivissussalluni. Nukkakkiartorusaaqaartussaagami tiimi. Aatsaallu taava unittooqqasimagaanni aallutilernerani, qanormaa oqartarput. Imminut sinnerpallaarujussuannginnissaq taanna, imminut tusarnaarnissaq. Soorlu piniinnarluni timi pisinnaasaa qaangiinnavillugu ingerlaniarsaraluni, peqqinnannginnami taanna. Siornatigut inuunerit qiviaraangakku, qanoq allaanerutigaa? Massakkut allaanerujussuuvoq, soorlu tarrarsuummulluunniit qivianeraangama soorlu imminut nuannarineruleriartuaarnera malunnarpoq, aamma imminut nersualaarneruleriartornerami soorlu imminut angusassissimagaanni asuli miatagut 2 kilo sapaatip akunneri marluk iluanni katakkusullugu. Taava katassimagukku imminut nersualaariartuaarneq, ja, sapinngilanga. Taavalu taanna eqqarsaat ingerlateqqillugu sapilaanngilanga, ingerlaqqinniarlanga. Utoqqatsissutissarsiortarunnaarnera aamma malunnarpoq. Siornatigut utoqqatsissutissarsiortarnikuugama, meeraqarama, taamaattussaagama, qasuallaarama, uffa ila timersorneq en timeinnannguulluunniit iluani naammattut ullormut. Piffissaqarfigilaarnissaq imminut pingaaruteqartoq. Utoqqatsissutissarsiortarunnaarlunga iluaallappoq aamma. Nerisatit uterfigeqqilaariarutsigit. Assersuusiorsinnaavit ullormut suut massakkut nerisarpigit taava? Taanna pingaarnerpaajutittuaannartarpara ullaakkorsiutitorsimanissara, ullormut aalajangiisuusarmata qanoq nukissaqartiginissamut. Taavalu timi pisariaqartitaani imalinnik soorlu assersuutigiinnarlugu issingigassat tamakkua. Taava mellemmåltid pisarpakka, ulloqeqqanut, taava pingasunut, unnukkorsiorneq, taavalu ilaanni unnukkut soorlu arlaannik tamassilaarsinnaanissaq. Nerisassanut siunnersuutit arlaat aalajangersimasoq malittaraajuk? Naamik suli. Suli taanna aallukkusullugu siunertarivara kisianni massakkut soorlu sanigorserneq ingerlatara annertugigakku, saniatigut ilaartueqqinnissara iluaagikku qanoq, nukissaqarfiginngikkujuusattutut illugu. Sungiutilaariarlugu aallutara taanna, taanna angunissaa siunertarivara. Sanigornerit sutigut iluaqutiginerpaaviuk? Misigissutsikkut taanna, imminut naammagisimaarneq, iluarisimaarneq malunnarnerusarami taavalu timersorsimagaanni malunnarnerusarluni inuummarinnarnerujussuusoq ullormut eqiasorusaarnissami aalapallalaarneq ullup sinneranut aalajangiisuusarami nuannaarneq friskiuneq taamatut. Ullut ilaanni immaqa aamma allatulli, peqqinnanngitsunik nererusulaartarsimassaatit taavalu timersornissannut nakerisaqarnak. Suu. Taamatut eqqarsaleraagavit qanoq iliortarpit? Malugisinnaagaangakku timiga qasuallaartoq taava tassa allatut ajornaqaaq uninngaannarniarlanga imminut pinngitsaaliivillunga. Taava soorlu malugisinnaagaangakku pisariaqanngitsumik eqiasullunga timersortarpunga. Siullermik uffa imminut pinngitsaaliivillunga timersortittariarlunga massakkut imminut pinngitsaaliivillunga timersornaveersaartarlunga. Killormuulerlutik. Christina, naggataatigut allat inuit sanigorserusuttut qanoq siunnersorsinnaavigit? Sanigorserusussimallutik aalajangersimagunik timertik tusarnaarluassagaat imminut qaangiinnaavillutik pinaveersaarlutik imminut piumaffigineq iluaqutaammat aamma utoqqatsissutissat immaqa illikartilaarnissaat sungiusarneqarsinnaasut. Christina Skifte, qujanaq tamassamut pulaarsinnaagavit, angorusutallu angulluarniaruk. Qujanaq. Taakkuuppullu unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.